Betara Sakti ring Puseh Kaliagung. Puniki mangda tampun bedik saja bayuné. Gelis-gelisé ngambil, Ratu. Cai, Puntawa katekanin Meleng. Yang cai kau-kau apa ada gaé cetus cempeng gitu. Ya. Oh, ada sih, ngerti, ngerti. Ada nih, gini, mau biasa, gini, ini mau teman. Apa artinya? Mau, Bang. Ada petane, Bang. Iya. Muang gula dawa celakan muang maker. Iya. Ayo aku aja. Apa madan kéto? Terus, mata. Dah, lanjut, dah, dah. Ada penjelas masih. Makawin, makawin. Ya. Oke. Ratu, Ratu Sang Mahapatih. Lanjut. Sang Mahapatih. Kerasa ngomong. Ratu, Ratu Sang Mahapatih. Aduh, orang kok gedé ngamah jaja uli. Bangun. Bangun. Ratu, Ratu Sang Mahapatih. Ratu, Ratu Sang Mahapatih. Aduh, aduh, milu ci bakal mau dengar. Mati bakal. Ratu, Ratu Sang Mahapatih. Aduh, Ratu Betara Sakti ring Puseh Kaliagung. Puniki mangda tampun bedik saja bayuné. Gelis-gelisé ngambil, Ratu. Betul. Betul. Ajak aku ngayah gedé nang bayu. Kurin bin manikal ngigel ngayah di Puseh Kaliagung, cita nyangkutin kurené. Apa beli nyangkutin kurenan-kurenan bekutang? Sekan, sekan, kutang ci, sekan. Cai berarti sing ningal. Pasti cai, cai. Ratu, Ratu. Nah, kéto mau gedé, bayu gedé. Raka duwé sampun tatas. Hah? Tangkil ring angan Palungguh Gusti. Cerakan Ida nyén? Palungguh Gusti. Nyén? Niki maca I Meleng murah gedé batu lépang bagus majeda. Oh. Ajak nyén? Ajak yang inangot ngot ngot. Bungut. Ngalih angsa malah ngut ngut ngut. Cua! Berapa dia? Kali bulu tahu. Udah, mana? Titiang boya tuna siaga ngantos pamedalangan peluru. Durus, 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 durus. Durus, durus. Sampun. Sampun, sampun terakhir. Bareng kami. Ada beli Meleng wibawa nika. Woi. Dané rakriana yaksa kalawan yaksi. Kembar siam. Kembar siam kopi. Wah, bungut siam kopi. Ora kediri. Wah. Dia. Loh, cedanin, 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 cedanin. Wah. Ora isi pemikiran sira limo. Ya nering di jalan dia. Oh, lungguh maruan di kandang swarga kayu apa dia? Malinga ring swarga. Wah. Swarga kadi napi? Kadi napi apa? Iya, di swarga, di swarga. Ini bisa, naik ke swarga? Yéning ring swarga inargamayang minakadi Sang Hyang Jogomait. Nyén? Sang Jogomait. Ija tongos itu di swargaan. Kako sing taén nepungi Sang Cokor Manik di swargaan. Hah? Nyago, nyago atmane. Sing ada di swargaan. Menuju. Hah? Menuju. Di titi uga lagi lah tuh. Ah, betul. Betul ditakon aja. Di swargaan. Oh, ayo tuh kita muji-muji. Ngerti sih? Nang alisin tuh bang muji. Hah? Oh, ini kakak dia aja. Wah. Aku beli nama. Mangut gitu artinya. Baru orang bulu dawa kan. Ah. Malino, malino maring segara bagian apa? Adan ci mangut alias bulu dawa. Oh, yang ring segara. Takoni, takoni, ané kambang apa né kelem? Ané kambang apa né kelem? Oh, kata gua, kata gua, kata. Kata gua, kata gua. Yo, yo menakon. Ci, orang kakak. Ring pasih, inargamayang Adi Sang Waruna. Ini mana gitu? Ada di Pasir Kuto, ayo. Sang Waruna. Sang Waruna. Ijo oyong yo. Di Pasir. Pasir Ijo, Kuto apa Pasir Siut? Pasir Lebih. Hah? Pasir Lebih. Oh, itu, itu. Itu Waruna. Di Pasir Lebih, oyong. Di Kuto sing ada nongol sing. Ada sih. Nyén. Wah. Bobab, bobab gitu. Bobab. Aku mana gitu? Aduh. Aduh. Bobab. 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 Rokok. Tuh, ada saté né gedé tuh. Oh. Yo, antuh ini makan. Ih. Agi, agi, agi. Oh, cetuh, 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 cetuh. Oh, agi, bulan aja, bulan aja. Oh, aja nuanen varian. Hadir, hadir. Apa di luar? Tiang, tiang tuh, tiang tuh, tiang tuh, tiang tuh. Wah, bulu dah bocarakan ngomong maker, Bu. Duh, dia ngatakan, becik pisan kelurahan lengan paling ratu. Dija masalah tuh. Di buaya. Di buaya. Di buaya gitu. Oh, di buaya. Ane ngayah. Ratu kan mara dadi patih masalah. Di tiang pin pidan kan salon itu nih. Karen buat begini. Kanggo kena helm itu. Bodoh. Kenapa? Jadi dalam dia. Nah. Yang dengkik tuh, dengkik tuh, Bang Gede, Bayu dengkik tuh. Bungut sih ke sisi. Iya. Bagus, bagus. Kenapa? Edanin, edanin ngono. Apa anu, anu suara aja kali. Ini nanti kita lauk, lauk lawan sira. Wah, karyane yaksa. Wah, tekaning yaksi ya marah. Ngerti sih, Ngut. Ngerti sih, Ngut. Anu tadi kita biasa beli melé. Iki rasane iki. Cai, bulu dawa patekanin melem. Yang cai kau-kau apa ada gawe mencetus. cemplung gitu. Ya. Marah kana, marah kana urip. Oh, ngerti sih, ngerti, ngerti. Ada nih gini, mau biasa di sini, mau kelamaan, Cak. Apa artinya? Nah, ulang. Nah, ulang, bungut sih. Cara ngajarin murid kan, nah, ulang. Nah, wah, wah. Ampura, titiang boya ja tebal boya purun, jebne makanan lagi. Mesti pati sih lagi. Cinta. Sing dadi kita. Kita pino. Sing dadi. Wanan kita mayang leset aku gede. Wah. Sing dadi ci wanen kindane rakrya pete. Kang sing wanen. Né ané ngemang gaji. Aku aja ci. Tiang nak ngomong kenyataan. Dané memuji Betara Cemplung, dia takoni ngomong. Menyen orang takonin. Sing beli melu kan bisa. Oh, tahu. Yo, nak kita dia kako kita ci. Dia kako kita ci, itu takonin. Wah, kita sudah kita gitu. Oh, sini lu kako-kako. Awak petani kelan ci mau kako-kako. Ngulin mami kako. Hah? Ajak pemisahan. Minumlah vitamin biar sehat karena covid. Oh. Ajak misalnya ditu, ajak misalnya ngomong. Ya, kita mayang, mayang. Nah, sekonenang dadi pepatih dini di Alengka. Nyemak borongan meroyek. Makejang jemaka. Makejang jemaka. Cai milu nyemak borongan ngukir bias melila. Konden dadi guru ci, jani ci dadi guru, ané aba-aban ci sweep. Kemarin kita. Tuh ada tegak ci muai. Oh, nang mendap nih, mendap. Enggak, bang lah, mitra ci ngabung mobil harus lah mitra, bang lah mitra ci. Nang mendap nih, mendap, masa nih ketok-ketok, yang orang Pin bungut merasa kekene. Oh, iya. Apa nih mangkene ngulung kaya? Anu, oh, puja. Ah, anu puja kekene, kekene, anu, anu puja. Anu puja wali ya, Bro. Ikan maksud duwe nih, ikan maksud duwe nih. Maksudnya ini kekene. Ide itu nyerempet nih, aduh nih. Ikan maksud duwe. Angki anu puja wali. Oh, dah pegat-pegat sana. Itu dah weruh. Dah pegat sana. Mangke anu puja wali. Ya, ya. Mangke anu puja bula dini, né. Iku ulun kita. Kowe iki ngalan. Apa iku ulun kita, Win? Apa iku ulun di jago kita? Keto, keto iku ulun. Eh, apa? Keto. Ini sebagai ketane, Bang. Wong bula dawa cerakan ngomong makur. Iya. Ayo aku iya. Apa madan keto? Del Yunang. Wah, kako mau bungut ning bang liunang pedo. Apa tuh nih makan iki apa, apa pacukan? Apa, apa, apa? Udah mau pacukan yang menceki baru pacukan. Wah, ini dia mau kira main, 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 main. Ah! Ci, mau kada ngambul dana, mau kada ngambul dana. Ngambul? Nah, ini milu-milu. Apa? Dua-dua cara mau dua-dua beringun. Sadere, sadere, Kak Kacang. Iya. Ya, iya. Iya. Lah, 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 aduh. Wah, gitu, betul, kinyang-kinyang, gitu. Lamun makejang baru, kinyang-kinyang, lek aja. Nah. Sakana, sakana, lima, sakana. Amun sing bisa ngalih angsal, orang bilang ngalih angsal, lo cancel, ah. Tuh, Gusti Patih. Aduh. Gusti Patih Yaksa, kata tani Gusti Patih Yaksa yang anu. Betara nangan Ratu Betara Suci. Ida Sang Dasa Nanang, Ida Sang Prabu Rowana. Ngawénten nang paséwa. Punika demawi Nabi Jiwa. Ida Gedé Ngurah Ona Batu Lepak alias Gelap. Ajak Ibu Dawa alias Bangun. Masih ngangan palungguh Ratu, manut Ratu Betara. Enggak tahu dah, Lin. Nang yang titiang dadi nauhin Ida Sang Prabu Rowana. Oh, iya, Ci. Aduh, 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 aduh. Ada tahu, Ci, Bun? Oh, Ratu, oh, Ratu Sang Dasa Nanang. Oh, Ratu Sang Dasa Muka. Durus-durus mapamuangan Palungguh Ratu enjing. Oh, mara kaka ning tengah saput, ida milu ning tengah saput. Artiné ida nén apal kén ida. Coba. Inggih titiang, titiang Ratu. Put. Put. Apa wijilanta? Sira Dasanada. Tolih, tolih, tolih. Pamedalang gelahé. Sang Rawana. Sampun, sampun, sakéwanten. Rasa kunang raja busana. Yén anggon Palungguh Ratu nganggén busana kaprabonan, iriki ring Alengka Diraja. Wah! Aduh, aduh, aduh. Woi, Cika. Dalam, Mun. Ya. Ke dalam. Ujan lagi gini becek, ataré. Tawang sih. Apa? Penganggo baru. Penganggo baru, nih. Baru. Ring dija? Ring pempatané. Ané anyar apa né kering? Ané anyar apa né kering? Ané kering kain kuluk pejemu. Wah, dan boya titiang purun angan Palungguh Ratu. Titiang kumati nyugjugin kayun angan Palungguh Ratu. Bin aja, bin anyut, bin aja, bin anyut. Mula kéto, igal-igal mula kéto. Nggih. Aji kuda meli penganggo ru. Né madan pragina mandiri. Meli penganggo di tiana. Hah? Ci uling tepak batan waton ajak aku dadi pragina. Penganggo ci wah putih kuning. Maprada sih. Sing taén maan sesari ngigel ci biang penganggo. Ngusul ci ngusul kén klian pragina pang biang penganggo pis liu ékét ci. Liu lah pis. Hah? Pang biang penganggo. Lek ati é. Bumi gedé penganggo ngigel sing lah. Beneh bungut ci, ci sing bani ngomong. Dia bani ngomong, ngomong bungut ci, ngomong. Nah. Jembrana ada. Ring Giri sing di Kediri. Yén Kediri adan bumi, adan itu, yén Giri gunung. Yén di gunung angan gunung ratu. Rati, kadi rajané gunung. Nyén Beli Mélem rajané gunung? Rajané alas. Nyén to? Hah? Nyén. Sang Maung. Nyén niku ampun Sang Maung, pidan. Jani ku bagus anyar sing Sang Maung, pidan Maung, Maung. Sang Maung. Nggih. Tunggu, tunggu, dah, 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 matur, matur, matur. Matur, ingat apa sih ini? Sri Dasanana Bhingan. Ratu, titiang ngojah kadi wacanan Bupati Doi. Ratu, Ratu Sang Prabu Rawana angan paling Ratu. Ya, wala kasama betul. Sama ya titiang. Ini mendatang kejahatan wibawan. Dumadak, dumadak sangkaning sih. Pas wacanan Prabu Ratu. Titiang nénten kakene cakra wibawa. Oh, gini, gini, gini. Oh, apa menawa nedil? Tenang Suraja Kari. Ora kena. Ratu ngutus para kang, Ratu, delep kelawaning Ibu Dewa. Napi wénten jaga wicara dahat lurus keling dijual. Ini remo matur. Wah. Paman, pepatih cara dua. Biasa kelawan jasi, Paman. Paman. Dulu, dulu, dulu. Punika pun malunan jang orang. Medalé gelah samang cara jani sing ada lén. Dadi dingeh gelah ané jani. Tapi dulu. Ya, tukang. Ida Sang Rama Déwa, kairing watek bala bala waduan bojogé makejang. Oh, malu nang ajan to. Ngomong to. Wah, jenengé gelah sing liu maraos. I Rama Déwa ajaka para bojogé, Paman. Suba ada anjing dini diajak-ajak puri Alengka Diraja. Bangun, bangun. Artinya apa-apa sih, lega, kan? Nah, musuh apa kedian-dian. Jani déwa siaga-siaga madak ke madani. Kapan Rama mai sing ada lén kang ngalih Déwi Sita. Pastika kal ada yuda, kal ada siap kita mun. Di Nyoman dibilang kedua. Iya. Nih, jani kayun gelasé, Bang. Ada dadi senopati. Nyén kal cocok adalah dadi senopati diri di Alengka Diraja. Narenatu mati. Larang Sira Sri Kanda Ari Kubang Karna. Wah. Ratu tan éling madué ari sakti tanpa ingan-ingan. Ida Sang Kumbakarna. Yo, yari ada, Bang. Wah. Aja mara gelah inget dini adi. Ini Dodo Agung Ari. Tut. Yang tadi ada berita? Rabian. Nah. Ida Yari anggén ceknak Ida Yari anggén Senapati. Ampun, Ida Yari, Ida Sang Kumbakarna, tapi metakon. Wah, yang dengar. Nah, gitu kan. Cocok, cocok, cocok. Dia. Wih, yen sapunika mriki anggén palungguh ratu kene ada para pepatih sami. Wangi yang titiang ngata kuasa. Pajak hari kini alako kuasa para raksasa. Ini waktu sini kan. Iya, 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 iya. Oh, ambok dulu. Kami atap para pada panjak dini di Alengka. Reh Ida Sang Rawana melah panjak para raksasa. Ida Sang Rama Déwa melah panjak juga. Raksasa temen raksasa. Hah? Yén apa adané kontroversi? Ngomong tiba teman. Berlawanan. Oh, apa adané sifat raksasa? Pro dan kontra. Yén Ida Sang Rama ngelah panjak bojog. Bojog. Kéwala bojogé bisa makeneh. Sangkal orang bisa makeneh. Nawang keneh kelawan ini. Kira-kira di manusia harus bisa masih kén beneh, kén beli. Ah, kata, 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 kata. Lah, kau ini para raksasa. Gua akan jual.